ke warung gorengan ya cuy ya, untuk beli gorengan cuy. Karena aku sudah lama tidak beli gorengan di sini ya cuy ya. Dan ini si Tewe malah ditanyain orang yang di warung ya cuy ya, kenapa wajahnya kok hitam kayak gitu cuy. Nah, dan yang orang Jawa pasti paham ya cuy ya. Enggak, ini ku dari sini ke timur terus balik. Kayak ono. Oh, acara iki urip ta le ojo ora iki ya. Gandeng-gandeng mulai ilang gandeng ya. Yo, Bisa mulai ya. kita bisa mulai ya. Saya jenom.